I will never become a member of the Labour Party, but I'm certain of one thing, the Labour Party will be in power for a long, long time. You have a A mi di same dutty bwoy a talk. Look pon wi good. Unu wicked to wi so. And den unu waan wi come vote. Wi nah vote a no election. No election wi nah vote. All ghetto youth wi nah vote. Yeah, 'cause yuh see weh wi vote fah. A poverty wi vote fah. Watch it. Look weh di Rasta fi a do. Watch it. Watch it. Watch it. Watch him hard work deh. Watch him hard work. Watch it. Wah? Fi 250 a hour? 250 a hour work? Watch it. Eh? Watch him dust it. Eh? So wah unu a tell wi seh? Eh, people, as wi get likkle money, wi gonna spend it back down a town, amongst di Chiney dem. And a be a knock off dem a carry come sell wi. Wi nah get no benefit. Wi run go a work a build up wi country, wi nah get no benefit, and wi pickney dem nah get no benefit. How wi pickney dem a go survive? How wi grandpickney dem a go survive? How dem a go go a good school? How dem a go get good education? Eh? Tell mi, and den unu a come wid unu politics bout come vote. Come vote fi wah? More a poverty? More a poverty? After unu mek di Chiney dem a pay 250 a hour, unu go weh.